Siempre que hago mis propias libretas hago todas las hojas, pero esta vez solo haré las tapas. Como son las portadas, las haré un poco más gruesas y para decorar le pongo estas estrellitas que hice con papel reciclado verde y azul. Lo ponemos en una tela lisa para dejar secar y el papel que usaré es este, papel 100% caña de azúcar y cero blanqueadores químicos. Con la caña de azúcar separan el jugo para hacer el azúcar y con la fibra hacen este papel, que cortaré en formato DIN A6. Ahora con la encuadernadora haré los agujeros de todas las hojas de la libreta. He hecho 6 agujeros, dejando un espacio en medio. Corto las anillas y voy colocando todos los papeles en las anillas. Ahora que ya se han secado las tapas, las quitamos de la tela y primero va la portada y después la contraportada. Aplastamos las anillas para cerrar bien la libreta y llevamos la contraportada hacia atrás. Y así es como ha quedado. ¿Os animáis a hacer vuestras propias libretas de papel de caña de azúcar?